Jesuh nih a bia kaa khat in ti khuaruahharnak a tuah hna. Cu khuaruahharnak cu tampi a tuah i cu a tuahmi lak cun zawtnak kong kha atu i tanglei kan kal hna. Zeitin dah mizaw pawl kha sinah bia chim, khuachia pawl sinah zeitin dah bia chim, bia kaa khat in ka tiat ṭha tar kan pha caah bia kaa khat kha zeitindah hman pawl kha ka zawn hin I think Bible 12 or 13 um mah hi kan donghnak ah mah hi kan va kal hna kan dih hna lai. Okay, let start lo lai deuh in kal hna ti Luke a ngan paruk a hme pahra. Annih cu a mit in a zoh duahmah hna i cu hnuah mipa kha a thawh i, Na kut kha samh, tiah a ti. A kut cu a samh i a dam. Kut a zengmi pa kha teh Jesuh nih zeitindah a bia kaa khat a hman? Bia kaa khat te bia tam a chim lo. Na kut kha samh a ti a samh. Hika zong ah hin action pakhat Jesuh nih a hmanmi um. Mi kha a zoh duahmah hna te eye contact a hman. Hihi Paul le Johan le Peter nih khan kotka i rak ṭhumi pa a zengmi pa an damternak kha zeitindah an ti kha kannih cu sui le ngun kan nei lo rak kan zoh ṭha tein eye contact bak in ṭha tein an zoh i cu eye contact bak in cun rak kan zoh an ti deng ta na zoh ve na na zoh hna kha kha mizeng pa nih khan zeital zeltal an ka pe hna ma tin hnabeiseinak zoh hna na ti an nih Jesuh Khrih min in tho kal an ti i nawl an pek a tho le kal kha kotka i thil a hal tawnmi kezeng pa kha cucaah ka zawn zong Jesuh nih eye contact a hman thil kha a zoh a zoh na i eye contact in a zoh a zoh na i cu nu cun hi pa kha eye contact a zoh i na kut kha samh a ti samh i kal. This is very very interesting ka ti. Kan khua ngakchia pa hi ngakchiat tein a mit hi ti pakhat a dawh lengmang. Hi 1 minute 2 minute i ti a um chung hi cu rawl ei zong ah ṭhut zong cu mit hi dawh peng ko. A nu nih thlacam a ka sawm i thla ka cam piak te chikkhat te cu ka ṭih ngai. Cu ngakchiat ai chuak ka bak ka ti mit dawh lengmang thlacam ding cu ka ti i Bible he ka study lio ka si ka zumhnak in Pathian bia ning tein mah hi ka lak ve. An inn ka kal tawn ah hin rak ka zoh ka ti a ka zoh. A van ka zoh kar te bak khan in the name of Jesus tiah thla ka cam lengmang ka lungthli tein a caan ah ka ka zong kha in the name of Jesus be healed ka ti aw ka chuah na thangpi cung ka au lo. Cuticun veihnih veithum eye contact ka tuah lengmang a caan ah mit kha ka tongh piak. Kai dai kai dai ter i mit kha ka tongh i takhan ka um i cucu a tam bak tu hi a mak tuk. A nu zal le pa zong keimah sin ah tetten khan. This is miracle. Na zeidah ka chim duh ti ahcun eye contact timi khi te thlacam hau loin eye contact nih Jesuh nih damnak kha pek hna. Peter le John nih khan eye contact bak rak kan zoh an ti deng deuh an zoh cu cun Jesuh Khrih min bak an damter hna. Cucu rak cawng ve law te na fa sinah khan na va sinah khan na va sinah khan na member sinah khan te eye contact na ka rak hmang ve. Cucu Luke pangan paruk pahra Jesuh nih damnak pakhat a bia hmannak bia ka khat a thlah i action nak pakhat a ti. Luke a ngan pali 38 ah hin Jesuh nih taklin a sik. Okay, here is my point. Jesuh cu pumhnak inn khan a chuak i Simon inn ah khan a kal. Simon Peter inn ah khan Simon nupi nu cu a rak zaw i a tak a lin ngaingai. Mother in law te a nupi a nu cu kong cun Jesuh kha an chimh. Jesuh cu a va kal i a ihkhun pawngah khan a dir i te ka hin Jesuh nih action mi a ihkhun kam ah khan a va dir. A lang in nawl a pe lo. A ihkhun kam a dir ti caah a va naih tinak si. Tongh zong tongh khawh men hi a taklim cu a tlaih, a thlah, a dir, a zawtnak cu a sik te, a sik ti bak. Thank you Hakha Translate. Ma translate Mirang kip ah hi rebuke a ti, a rebuke bak a sik. Kan Lai translate in a tlolh lo ma ning bak na sik te. Ikin na sik ngan te taklin chuak a ti la ma kal a ti la ma fiang. Ka cu cak chim lang Bible hi an record thlu lo. Detail in an tial thlu lo. Cu Cucaah dawh study a hau i rawl ul a hau i thlacam a hau i cu tikah Thiang Thlarau nih khan a phi a kan pek cu chim lengmang mi si cu tu nazi sawm nga leng ka chim cang i thla thum chungah ti. Le cucaah Jesuh nih taklinh kha a sik. Zeidah kan sawm tukmi na taklinh kha si ve. Na fa lufa kha si ve. Na fa kha hna a che tuk i a ṭah ahcun dai na ti kan tuk lai na ti na van hro i na sik ahcun dai hnga tuk kha ai khat bak. Cucu Pathian bia ning in Jesuh chim ning tein si law dai bak ko lai. Okay, ka chim na lo ko ṭhan seh. Caan ka nei lo. Okay, Mark ngan pakhat a hme 34 a holh in a holhter hna lo ti. Demon pawl, unclean spirit pawl, evil pawl kha Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo. Dai u ti holhnak caan hmanh a pe hna lo. Cu tluk bak cun a bia kaa khat in a daihter khawh hna. Hlan lio kong si te tu Jesuh kong kan chim. Jesus is the same today forever. Atu zong a tuah peng rih ko. Come on. Come on. Let me repeat. Jesuh nih na tuah peng rih ko. A si na lan dai peng rih ko. A sik na a chuahter rih ko na. A sik na holh hlau ti dai te um ko. Jesuh nih cun zawtnak phunphun in zawmi tampi kha a damter hna i khuavang tampi kha a ṭhawl hna. Khuavang nih khan Jesuh cu aho a si kha an hngalh caah Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo. Khuavang nih khan Jesuh cu aho a si kha an hngalh. Khuachia nih hin aho na si kha an in hngalh ve ko. Na daihter khawh ve hna. Dai tein na tuah khawh ve hna. Zeiruangah? Cu Jesuh cu na chungah um cu thlarau. Kha langhter, kha khan chim, kha khan tuah. Cucaah caan lak timi Jesuh nih mipi a kaltakmi hna kha mah kha si cu. Mipi kha kaltak ve hna. Na caan la ve law na tuah khawh ve, na daiter khawh ve ko hna hi. Okay, we go another one. Mathai 12 13 na kut kha samh a ti, kut a zeng pa te. Is what complete restore just at sound at the other te a kut khattalei bantuk te bak khan restore damnak a hmu ṭhan. Strength out your hand. Na kut kha samh tuah tiah a ti. Bia ka khat te thlah samh a ti a samh. Okay, ka dang rak kal ding Mathai hlei sarih 18. Jesus rebuke the demon. Okay, ka han remh ding ka nei. Homework. Mathai hlei sarih 18. Okay, this one is kan title. Aten thum ter ding sentence te. Kei thil tuah zakhat zakhat bak thil tuah ka duh. Biafang pakhat te ai pe mi ai dang mi ka duh lo. PowerPoint a kami ka zoh lengmang le keimah lawng ṭha te rem in sentence ṭha te rem mi ka si rua ka ti tu tiang. I don't see anyone. Evangelist pastor te ka si PowerPoint kami ka zoh tawn an power kami bak ka zoh tawn an copy ding te bak an chia le ah mak ngai ka ti te kei cu no. E PowerPoint pakhat ka chiam i Mirang la khai te a tlawm bik vei thum si lo vei nga hrawnghrang ka rel le ka rem. I chim duhmi cu ka study dan ka ti. Ka chiah hnu hmanh ah kan sentence ka rem lo what ka a chia le biafang cafang ngan hau mi nu maw ti cafang ngan hau mi na kan vei khat ka check. Sentence a hmaan maw ti ka check. Biafang a pal maw ti ka check. Ka rel dih ṭhan na i sermon pakhat in Bible 30 40 kal le Bible 30 40 hour 5 hour 6 hour hrawng tong caan ka pek mi si ve ka sermon ah hin ka ṭial cia mi chim ding i ka chiah cia mi te ka remhnak ah hin i thil kha tlamtling te Mathai hlei sarih 18 Zeitin-dah kha Jesuh nih khuachia cu chuak a ti a chuak i cu caan thawk te cun ngakchiapa cu a dam colh ti. Bia kaa khat te kha a thlah. Ka zawn ah hin a rebuke ti hman. Khuachia kha Jesuh nih a sik i a chuak. Khuachia timi khan kan chung khuachia tampi ti Holh chia chia holhnak khuachia rianṭuannak si cu khuachia. Lih chim lengmang khuachia si cu kan zu dinmi hna khi khuachia pawl ti khawh. Kha ai pehtlai dih khuachia rianṭuannak kha. Kha pawl kha kan sik hna awk a si. Kan rebuke tik hna kan chuahter khawh hna kan rebuke hna tikah an zaam kho an chuak kho. Cucaah rak rebuke rak si. Na fa lawng kha si lengmang hlah. Na va lawng kha si lengmang hlah. Member lawng kha si lengmang hna hlah. Na zawtnak na problem pawl kha si ve hna nangmah nih. Mathai 21 a hme hlei kua. Theipi kung. Lampawng ah khan theipi kung a hei hmuh i a hei fuh. Asinain a hnah lawng a rak si ai. Thingkung cu ai thawh i zeitik hmanh ah thei tlai ti le ti a ti. A sik ti khawh. Nawl a pek ti khawh. Tlai ti hlah tiah bia kaa khat a thlah ti khawh. Ti phun tampi a lak khawh si ka hi. Cucaah thil kha chiat hna zong kan ser khawh hna. Te cucaah na kaa i a chuakmi kha biapi tuk. Kaa i a chuakmi timi kha dang tein study ka rak tuah caan dangdang te ka rak tenh te lai. Mah he ai pehtlaimi an si te. Na kaa i a chuakmi bia kha negative bia te pawl kha ṭih an nung tuk. Kaa dang ahcun Deuteronomy hmasika phungchimtu zongah na kaa chuakmi kha te thihnak nunnak um ti kha te kha pawl kha okay dang kan kal lai. Mark ngan pakhat a hme 40 42 thinghmui mipa te thinghmui pahra lakah pakhat kha a rak ra i a hei banh i a hei tongh. A thiang cang ti a ti. Chikkhat te ah thinghmui zawtnak nih khan a kaltak i a thiang te. Hika zawn hin Jesuh nih nawl lawng a pe lo, bia kaa khat lawng a hmang lo, a sik lawng a si lo, a hei banh i a hei tongh te. Cu tikah nawl kan pek tikah khan, kan chim tikah khan, kan auh tikah khan kan tongh hna caan zong kha hau. Action ai tel chih. Zumhnak cu tuahnak in lang seh timi phun kha si cu te. Cu tikah nawl na pek tikah kha caan ah va tongh zong an hau. An lufah si an lufah hna kha tongh, lufah si fahnak, an keng fahnak, an fahnak pawl kha tongh piak chih hnu ah khan nawl pek i bia kha thlah i takhan sik te takhan kal kho la dah ka ti. Okay, a dang ka rak kal rih lai. Mark a ngan pahnih a hme pahra. Mizeng mipa te mizeng mipa kha mi fapa nih hin vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti hi a si tiah a ti. Mizeng pa cu a thawh i tho tuah na ihphah kha i lak law va ṭin tiah a ti. An dihlak in an zoh ko lio ah khan a tho i a ihphah cu aa lak i khul rang in a kal. Tho law na ihphah kha lak law kal a ti. Kha thil kan chim tikah thluachuah peknak lei chim a si lo. Va pha cang, va si kho, va dam cang, va kal cang, minthangmi va si. Hi na fale kha thluachuah na pek tik hna minthangmi si. Te pastor si, doctor si, hei ti bantuk kha te. Thluachuah kan pek hna i nawl kan pek hna i kan kaa in positive thil kha kan thlah hna la. Ka ka zawn ah Mark pahnih pahra hlei nih Jesuh nih a chim na ihphah kha e lak law va ṭin ti a ti. Va si cang, va thiang cang, va dam cang te. Takhan kan ti khawh la dah ka te Mark a ngan pali a hme 39 40 thlichia deihter. He got up, rebuke the wind ti. Dang ṭha seh Mirang nih rebuke the wind ti bak a kan leh piak. Thlichia kha a sik, tilet kha a sik. Khoi lai nih zeitin dah kan leh piak? Zeicahtiah cuti lawmmam cun nan thin a phang, nan hei ka bochan lo hringhran dah ti hna. Thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek. Tilet cu dai tein dai tuah tiah a ti. Tili cu dai zirziar tein a um. Ka zawn ahcun a sik ti na kan leh piak lo te. Kan Lai nih cun hrang ti hlah tiah nawl a pek te. Nawl a pek. A bia thlah. A bia kaa khat in a sik tiah Mirang nih kan leh piak te. Cucaah thlichia tilet cu khattelei chim cun na tlang sang. Thlichia cu na vansannak ti khawh te, na problem ti khawh te, Mirang van hlan si law, kha pawl kha zeiti tuah ding, nangmah nih rebuke ding, Nangmah nih sik ding. Dai cang. Example, na problem bill leiba na nei. Leiba i cham cang. Tiah nangmah na nawl pek ding. Tu hnu thla hnih ah leiba cham cang. Te ka lufa dam cang, chuak cang, kal cang. Te khan kanmah nih nawl pek i bia thlah i sik ding, rebuke ding. Okay, the girl kalai bang an kuam he 25 he rebuke your deaf and mute spirit. Hnachet kha Jesuh nih a rebuke. A holh kho lomi kha Jesuh nih a rebuke. A holh kho lomi kha holh cang tiah a sik. A hna chetmi kha thei cang tiah a sik. He rebuked the impure spirit, your deaf and mute spirit, he said. Jesuh nih chim, Jesuh nih nawl a pek, Jesuh nih a bia a thlah. Mi zei pawl sinah Jesuh nih a sik. Jesuh nih zeidah a sik? Hnachet kha a sik i thei cang a ti. Jesuh nih zeidah a sik? A holh kho lomi kha holh cang a ti i nawl a pek. Holh kho lo hnachet cu khatalei in physically in taksa lei in hnachet taktak zong taksa lei in holh kho lo taktak zong te cun thlarau lei zong a si ah mi hmai ah biachim a ralchiami kha chim kho cang hei ti bantuk khi si la cu ti. Theihnak lei ah a chambau tukmi kha theihnak lei ah mi chambau si ti lai hei ti bantuk khi ti. Cun taksa cal in taktak hnachet holh kho lo pawl kha nawl kan pek i kan sik khawh ve hna ti kha ka zawn mak pakua 25 kan cawm i mak a ngam pakua hme 25 Jesuh nih cun thlarau ṭhalo cu a hna zong a chet i a holh zong a holh kho lomi thlarau ngakchiapa chung khan chuak law a luh zong lut ṭhan ti hlah kan ti tiah a ti. Cucaah thlarau chia pawl kha kan sik khawh hna, kan ṭhawl khawh hna. Jesuh Khrih min zong kan hman khawh ṭhiam te. Jesuh min kha tampi ka chim. Luke a ngan pali a hme 35 dai te um. Jesuh nih thlarau cu dai tein um law mipa chung khan chuak tiah a ti. Khuachia nih cun mipa cu an dihlak hmaiah khan a thluk i a cungah zeihmanh ṭhatlonak tuah lo khan a kaltak ti khan a thluk ta ti. Cucaah thla an cammi mi tampi Christian tuah an tlu. Ka pom lomi kan tampi. Bible bak ah ummi si. Khi pawl a tlumi khi khuachia nih a thlukmi hna an si ti ti zong chim khawh zeicah ka zawn an dihlak an khuachia pa nih khan a chuak i thluk ta ti a tuk ta ti a nam ta hna hnawh ta ti khawh te. Cucaah tluk kha zum hna seh a hmaanmi si an tlu ko. An tluknak pahnih pathum ah um. Luke a ngan 18 a hme 40 43 Jesus say to him, receive your sight te mitcaw pa kha hmu tuah te. Bia kaa khat in mitcaw pa kha hmu tuah te nawl a pek i mitcaw pa kha a hmu i Pathian kha a thangṭhat. Jesuh cu a dir i mitcaw pa cu ka sinah rat pi u tiah a ti. Zeicahdah tuahpiak seh ti na duh, zeidah na duh tiah hal. Mitcaw pa kha a duhmi hal, a herhmi hal lo. Okay, ka tam chim ding tampi um i I think it's too much. Ka rak lan lai. Hmu tuah na zumhnak nan damter zumhnak he pehtlaimi si ka zawn hi a dang ka rak lan lai. Tampi chim tam tuk chim ding um ka khan. I Luka ngan 33 hme kha 30 na zawtnak in na luat cang a ti. Thlarau nih cun kum 18 chung a zawtter cang i a keng kha a kul dih. Hihi tarnu a keng kum 18 chung a keng kul i van a hmu ti lo vawlei lawng a zohmi si hi biakinn chung ah a si. Cucaah kaa dang ṭhan si le cun thlarau nih te Satan nih kum 18 chung a um hnawh te khatalei chim demon nih kum 18 chung a keng a kul hnawh i a um hnawh a uk. Kengkul nih a uk. Thlarau ṭhalo nih a uk. I biakinn chungah a si. Jesuh nih a auh i hmailei rak ra tiah auh i hmailei a ratter i an hmuh hngan ah na luat cang tiah nawl a pek. A bia a thlah i a kengkul in a damter. Ka cucaah kan biakinn kan biakinn pawl khi Pathian biakinn, Pathian biakinn kan ti, thangṭhatnak hmun kan ti ti seh. Khuachia pawl, unclean spirit, thlarau chia pawl hi biakinn chung zongah an rak lut ve an um ve ti hi piang. Cucaah biakinn chung an i pum tik khan kan sik hna awk an si ka chuak u kal u tiah nawl kan pek kan siknak awk zong a ṭha i biakinn chung a si pat an um lo ti hlo an um ve minung chung bak an um hi ka han ti. Okay, Luke ang lei sari a hme lei sari thinghmui pahra ka ti thinghmui pahra lak i pakhat pa kha Jesuh nih cun amah cu a thawh i tho law kal tuah a ti. Tuan i ka van chim mi kai lo pha cang kal cang tling cang va si cang va dam cang te khan te nawl peknak in thlacam si loin nawl pek thlacam si loin ka bia ka khat ka thlah ve te. Okay, Johan ngan panga hme paruk hme paruk kum pakua karlak kum 30 le kum riat a zawmi pa kha kum 30 le kum riat a zaw i vancungmi hna ti an rak cang khan hngak. Then Jesus say to him, "Get up, pick up your mat and walk," a ti. Na pa kha a lak law kal tiah nawl a pek. Do you want to get well? Dam na duh maw ti. Like this pa. Jesuh nih dam na duh maw ti. Mi tampi Jesuh nih dam na duh maw kan ti ka dam kan duh lo. Zei he dai lo hnga ti ma cu dam duh lo cu. Jesuh nih nan dam cang timi kan i tlai duh lo. Jesuh nih nan dam cang timi dam na duh maw timi kan zum duh lo. Kanmah caah kan zum duh lo. Kum 30 le kum riat zawmi caah kan ruah. Kanmah caah si ve. Jesuh nih dam na duh maw an ti tu ah. They will say yes or no. Na fa kha dam na duh maw ti lo tu a ti bak la kha ti khan nawl pe chol. Dam cang ti nawl pe. Dam cang ti si. Hna na chet tuk thu na ti le a dai le thu bak kha bantuk bak kan a lu a fa caan ah lufah dai cang. Ka fa sin chuak te ṭhawl cang nangmah nih. A caan ah lu zong ka tawng. Cucu cawn dingmi one step kal hna si ti, second step kal hna si ti, third step kal hna si. Pakhat kan kal cun kal khawh thluahmah an si. Mathai 14 28 29. Peter walk on the water. Okay, mah hi kan donghnak si, I believe. Yep. Mah hi dihnak ah Jesuh nih a bia kaa khat in Peter kha rak ra ti ti cungah kal. Let's think about that little bit. Jesuh kha zeitindah ti cungah kal? Zumhnak kong ka chim lio ah khan cu ṭhiamṭhiam ai kat. Zumhnak cu biatheihnak in a ra, cu bia cu Pathian bia an ti. Faih kham bai hiar hiar bai dong ka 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 zawn han Jesuh Jesuh nih rak ra ti Jesuh ka i a chuakmi kha the word of God ti si ti. Cucu zumhnak nih a theihmi cu ai kalpi. Jesuh bia kaa khat in Peter he ti cungah a kal, ti khawh seh zakhat ah zakhat chim khawh. Minung a simi ti cung kal kho lo. Ruh a neimi, thisen a neimi, taksa a neimi pi chung kal kho nga lo. Jesuh nih rak ra a ti. Eh a ti a lawng cung bak cun ke a hlan i ti cungah cun Jesuh le a kal thluahmah ko. Zeidah kal ti si lo Jesuh bia bak in Jesuh kai a chuakmi bang ka kal. Cucu Jesuh nih ka kai a chuakmi bia kan chimhmi hna bia hi zei si ti ka pa sin ka theih. Ka pa nih chim a ka timi ka chim hna. Khatalei chim ahcun Jesuh nih a kai a chuakmi bia kan chimmi hi na dir ngam ahcun cucu thlichia tilet nih a tei lo. Cu ka bia a bia cu nai tlaih ngam ahcun zeihmanh nih a hrawk kho lo. Tlangsang nih a hrawk kho lo. Thlichia nih a choih kho lo. Khuachia nih an tei lo. Amah atu nih a daihter hna. Amah atu nih holh lo in a tuah hna. Amah atu nih a ṭhawl hna le an kal. Te fiang tuk ko rua, tin ka ruah. Okay, cuticun kan bia van hlum hna si lo te. Tuni Jesuh kong, Jesuh bia kaa khat in Pathian bia kaa khat in, na bia kaa khat in, na kaa i a chuakmi bia in, Jesuh bia a chimmi in a aumi in, Pathian nih a chimmi in auhmi in, nangmah nih na chimmi in na auhmi in an i khat dih. Pathian a chimmi Pathian cu a thlarau in na chungah a um. Jesuh a chimtu lengmang mi a autu lengmang cu a thlarau in na chungah a um. Cucu a chim kho ve, a au kho ve na si. Pathian bia ning in na chim lai. Pathian bia ningin na sik lai. Zawtnak na sik khawh, khuachia na sik khawh, holh lo na tuah khawh hna. Cucu atu ah kan van chimmi te Jesuh bia kaa khat in cuticun van khar hna si law kan a hram thawk ah khan van kal ṭhan hna si law te kan ṭhaiṭhal zawn kha ka van kap lai ka zawn ah Jesuh kong part pakuanak i kan cawnmi cu a bia kaa khat in cu Jesuh bia kaa khat i a chuakmi cu khoi ah dah lak mipi he ai ṭhen i Khrihfabu he ai ṭhen i, a mino pawl he ai ṭhen i, Khrihfabu he ai ṭhen i, a member he ai ṭhen in, a nupile he kaltak in Pathian sinah caan a va la, rawl a va ul, thla va cam, thangṭhatnak a tuah ti khawh ti. Cu i a va theihmi bia bak kha chim. Cu i a va ngeihmi bia bak kha mipi sinah thlah. Cucu khuazei bantuk dah an si? Nunnak bia. Cu bantuk bia cu biatak, luatnak bia, nunnak bia, nunnak bia, luatnak bia, lam bia, biatak bia ti. Taksa ca luatnak, thinlung ca dinzia thiamnak, thlarau ca ṭhanchonak bia, cu vialte cu khoi ah nan lak? A pa sinin. Zeitindah va lak? Mipi he ai ṭhen. Zeitindah va lak? A zultu he ai ṭhen. Cu vialte va laknak cu Pa sinah a si. Cucaah ka zawn ah Jesuh bia kaa khat in a chuakmi timi kong kan chimmi ah kan i nunpi dingah step pakhat kan kal dingmi ah mipi sinin i ṭhen hna sih. Nupi le fale sinin i ṭhen hna sih. Fale le vale sinin i ṭhen caan a um. Member sinin i ṭhen caan a um. Ralkap pawl lai lei kan ralkap pawl nan meithal he i ṭhen caan a um. Meithal ka i tlaih peng ding si lo. Caan ah i ṭhen law zeidah na tuah la thla cam thangṭhatnak tuah kan Pathian chawn knowledge wisdom knowledge hal wisdom hal Fimnak hal, hngalhnak hal, theihthiamnak hal, meithal tlaih lawng si lo kha. Pastor te Sunday member sin kal peng lawng si lo kha. Evangelist te crusade tuah peng lawng si lo kha. Caan lak caan a um, mipi he ṭhen caan a um, crusade he ṭhen caan a um. Member he ṭhen caan a um te ka nawl lengmang lai. Cu kan i ṭhen caan i kan theihmi bia kha mipi chim hna si. Cu kan i ṭhen caan i thla kan cam i kan hngalhmi bia cu mipi sinah phuang hna si. Rawl kan ul caan i kan ṭialmi bak kha chim hna si. Cucu Jesuh nih my teaching is not my own. Jesuh bia bak khan thlarau ṭhalo kha ṭhawl hna, a zawmi vialte ka damter hna. Jesus rebuked the demon. Jesus rebuked the wind. Jesus rebuked fever, fever te. Jesus rebuked the wind. Jesus rebuked fever. Jesus rebuked factory. Theipi kung. Khuachia sik hna. Thlichia sik i dai. Chia sik hna an dai. A luh zong lut ṭhan ti hlah ti hna. Te. Cucaah kan tuzaan kan cawnmi cu kan khar hna lai. Na problem kha si ve cang. Lufah kha si ve cang. Zawtnak kha si ve cang. Na bil kha si cang hna. Review ve cang hna ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih thluachuahnak a pek cang ciami bia a thar in thluachuahnak pe ṭhan ko seh. Amen, amen, amen. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Nan umnak cio ah ralram ummi hna nan si ah nan ralram ah a thar in daihnak kan pek ṭhan hna. Rianṭuanmi, khualtlawngmi, inn ummi, nan umnak cio ah Jesuh nih a kan pekmi amah daihnak a thar in nan cung a tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Taksa damnak thluachuahnak kan pek hna. Thinlung dinzia thiamnak thluachuahnak kan pek hna. Thlarau in lei ṭhanchonak thluachuahnak kan pek hna. Final lei in, tangka lei in, pawcawmnak lei ah thluachuahnak kan pek hna. Jesuh Khrih min in thluachuahnak.